Мускавра журналистсем валли ирттернӗ Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Пиллӗкмӗш ҫул «Мир» пӗрлешӳ пӗчӗк тата вӑтам бизнес аталанӑвӗ пирки ҫыракансене палӑртать. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне пирӗн ӗҫтешсем те тивӗҫрӗҫ. Конкурс тӗллевӗ – микрофинанс енӗпе ӗҫлекен саккунсене, укҫа-тенкӗ тытӑмӗнчи улшӑнусене массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ҫутатакансене хавхалантарасси. Тӳресем хаҫат-журналта, телекурав тата радио эфирӗнче тухса тӑнӑ 1500 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Чи лайӑх 60 ӗҫе суйланӑ. Вӑл шутра 32 регионти 56 автор. Чӑваш Ен наци телевиденийӗнче тӑрӑшакан Дмитрий Ковалев корреспондент Алена Лизунова режиссерпа «Экономика в деталях» кӑларӑм хатӗрлеҫҫӗ. Унта Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен усламҫӑсем пирки каласа параҫҫӗ вӗсем. Ҫавна пула авторсем укҫа-тенкӗ тытӑмӗн ӗҫне уҫса парас номинацире ҫӗнтернӗ. Парнесемпе чысланӑ хыҫҫӑн вӗсене Раҫҫей Банкӗн музейне курава илсе кайнӑ. Кунта ӗлӗк-авалхи патшасем вӑхӑтӗнчи укҫасемпе паллаштарнӑ.